Шәлыхәаԥш ишлызҳаз Аслана Аџьынџьал-ԥҳа. Уи дызныҵуа амҩа хьанҭа лтәыла ԥшӡа иадыруеит хәыҷаахыс. Згәы разу ауаа рыбзоурала, аԥсҭазаара хазына ҩнапыкла илкуп. Илкуп лан лнапгьы. Дзықәгәыӷуа аԥхьа илыргыло лара лоуп азы. Лыблақәа ччоит, маҷк дыԥхашьоит, аха илҳәаша лдыруеит, деилҟьоуп. Сара уажәы абжьбатәи акласс аҿы стәоуп. Уи иарбан школ? Гәбиҭеитәи абжьаратә школ. Аҵара шԥабцо? Аҵара бзианы исцоит. Еиҳарак аԥсуа литература ахь схы иаҳа иаартуп. Сҩызцәа урҭ, ҳара рацәак ҳаӡам, быжьҩык ҳауп, аха зегьы бзианы ҳауп. Аамҭа ансымоу, зны-зынла сҭыхуеит. Аинтернет аҟынтәи акы анызбалак исгәаԥхар, убри ҭысхуеит ҳәа салагоит. Аслана Џьынџьал-ԥҳа абжьааԥны иуԥымло ачымазара даргәаҟуеит, ирмарианы иуҳәозар, лыбаҩқәа уашәшәыроуп. Дшыхәыҷыз инаркны, урҭ дырӷәӷәоит хәшәыла, ԥҟарала. Абжьааԥны лыбаҩ зырӷәӷәо аҵәы ҭагылоуп лыҩныҵҟа. Аха илызҳацыԥхьаӡа уи лыцәхәыҷхо далагеит, 7 шықәса раԥхьа иҭадыргылахьаз аҵәқәа еиҭа лышықәсқәа ирықәшәо аԥсахра аҭахуп лҩышьапыкгьы рҿы. Уажәы хар сымам, аха зны-зынла ахьаақәа соулоит. Иабабыхьло? Сшьапқәа рҿы. Краамҭа саныҟоу, ана саныхәмаруа, исыхра иалагоит. Ацхыраара сызҭогьы зегьы иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Аслана лыԥсҭазаараҿы илхылгахьеит ааба инарзынаԥшуа аԥҟарақәа. Егьырҭ ауаа зныкала ианеилго, лара урҭ зегь хаҵаҵас дрызнеиуеит. Москва ақалақь аҿы иаарласны аҳақьымцәа лзыԥшуп. Лыҩныҵҟа иҭагылоу лшьапқәа злеибарку анырыԥсахлак ашьҭахь, аҩраҿы, ахәмарраҿы илаԥызго дҟалом. Акырынтә лшьапқәа ӷәӷәахоит. Аоперациақәа анымҩаԥысуа азыҳәан, ашкол ирацәаны дагхоит азыҳәан, убри апрограмма дахьӡарц азыҳәан ашкол ахь дныҟәоит, лҽахьылыгӡоит. Егьыс аҵара бзианы илҵоит, уи азы аганахьала акгьы ҳазҳәаӡом, лырҵаҩцәагьы даараӡа дыргәаԥхоит, илыцхраауеит, ацхыраара лырҭоит. Деилҟьоуп азыҳәан, акыраамҭа лшьапы данықәгыло, лшьапқәа лыхьра иалагоит. Нас еиҳарак аԥсшьара, нас еиҳа лхы лырхоит, избанзар лшьапы амыцхә данықәгылалак ишлыхьуагьы лдыруеит азыҳәан, хәыҷык ларгьы лхы лыхьчоит. Схы иархәаны исҳәарц исҭаху, зегь раԥхьаӡа иргыланы афонд «Ашана» 13 шықәса ҵуеит Аслана ацхыраара лынаҭоижьҭеи. Афонд аусзуҩцәа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, иара убас еиҭах Аԥсны жәлар ацхыраара лызҭо Аслана иҭабуп идуӡӡан зегьы. Агәыразра иазкны ҳтәыла хәыҷ аицлабра иалахәызҭгьы аиааира дуқәа агарын, избанзар ҳрыцынхоит агәыҳалалра аазырԥшуа ауаа. Афонд «Ашана» иабзоураны Аслана лыԥсҭазаара иацылҵоит. Дара ракәмызҭгьы ллахьынҵа ҽакала ихәмарыр алшон. Ахәыҷы лшьапы лықәыргыларазы аԥара аизгара аадыртуеит ҩаԥхьа. Ҳаблаҿы изызҳаз Аслана амҩабжара дааншәыжьып ҳәа ҳаҟам ҳтелехәаԥшцәа. Илзымҩаԥыргараны иҟоу аԥҟарах 1 720 000 мааҭ иаԥсоуп. Аԥара ахьахырыԥхьаӡало агәыҳалалратә фонд «Ашана» асаит аҿы еилышәкаарц шәылшоит. 14 шықәса зхыҵуа Аслана лыгәҭакқәа рынагӡараҿы ацхыраара лаҳҭап. Нал Чхинџьариа-ԥҳа, Камила Џьапуа-ԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.